Ti Masakbayan. Ti napalabas, inalaan ni Ali iti video ti dadakkel ni Miko, agraman ti babae nga ipaasawa da ken ni Miko. Nadismaya unay ni Miko idi nakita na ti video, kat di nakayat nga asawaan ti babae. Inawis ni Miko daira ken Moira nga agtrabaho, iti pagabalan nga ibangon na ijay syudad. Nagtrabaho da nga ron ijay syudad, kat saan na nagaw-awid ni Miko. Iti sabali a bangir, maburiburan da amir ken ana, ta saan da mapasangpat ni Miko. Kat umadanin, tinaituding akalaysa. Plano mat ni Amir a pabirok ni Miko ijay syudad. Papagayam, denggan tituloy teserya tayo itaalawas a napauluan. Sagrado akalaysa. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Kaslakat managdakdakas nga ano panda? Masapol asaan kami ang maibabain. Nalpasan titulag, kan sayang ti asyenda. Anya ka di tinapatpatag ka na kayo, madam. Ni sir, wano ti asyenda. Anya ka di day tasasawa mo, nga? Ay, sorry, madam. Ibagbagak lang tipod now. Di nakman buwisitan si kakatulong. Amo mi ti aramidan mi. No ngay, saan akayat ni sir ti agawid? Ulodan da ka di nga yawid, madam? Sumurot na ijay, no ibagada abilin ni Pangulo. Nasa una ngamin adi na kayat dayjay a babae, madam. Awan ka no ti sumgar adot-dot na. Iso di na siguro kayat ti agawid. Saan ang mabalin nga ibabawi ti kalaysa? Ti kalaysa kat may sasagrado abanag, madam. Saan ko maamapilpilit dagiti masaknan nga kalaysa? Na, apayakas na ti bagbagam. Nalipatam sabat na nakatulong kalaang kat siyak ti amom. Imbag ta nasabat ka dito'y ale. Delikado ti gayem mau. Ha? Apay ka di, manang. Pasapul ka no ni amo ijay syudad. Ibaon na dagiti tauhan na. Amom ka di, ti ayan na. Ay, kasta ka di, manang. Agyaman iti panang ibagam Ay, kaasimot ni sir. Kaslakat ilako da. Gapo iti dakkel nga asyenda. Saan mo nga ipakaam mo kadag iti amom, agayam ko ni Miko. Di da pa'y amaw, tani Miko ti umay iti balay. Saan da nga amaw? Siyaklaang ti makaamaw. Di da kayat amakisin ningad ti anak da iti kaskada tayo asaan abaknang. Manang, agyaman iti impadamag mo Sige, taipakaamok dahi ta iti gayam ko. Sino dyan nakita ka nakatalikod a kasarsaritam? Saan nga ta ajay agdamdamag no nakita ka no ti anak na magmagna? Di na ka no makita no napanan na, madam. Seryoso nga mintirupam a makisarsarita ija a tao. Kasanaw kat maasyanak, taubing pay ka no, madam. Di na pa'y amo ti turturungan na. Ang mga numapukaw. Tasino ti pabasulan na numapukaw? Iso nga ama ti akin basol. Apay ngamin abinaybayan na. Sino nga tamot ti akin basol iti saan a panagawid ni sir, madam? Delikado, bro. Nagsabat kami kan ni Manang Suraya ijay tsindaan. Ket, kabuteng mo ka din, Manang Suraya? Jay imbaga na ti pakadanagak, bro. Ipapabirok na ka ti amam dito'y syudad. Anya? Gapo ka di manen, iti umadanin akalaysa. Saan ama ibilang asagrado day di akalaysa? Tapilitin dakmet ama kikalaysa. Iso nga imay ko indanon, tapno amom ti aramidam. Saan nakaruden arumrumar? Agresign kay ti trabahom, tapagbalinin ka ama kannawan ko. Sika ti ibaon ko amapan kadagiti negosyok. Agresaynak, bro? Wen bro, sikan ti agparang kadagiti taltal kak iti negosyok. Saanak pa'y nga agparang kadakwada, tapno didak masapulan. Sige nga rod, bro. Tainak mang i-file iti resignation ko. Tapno awan ti madi a record ko. Adamatan pagyanam dito'y abakante a kwarto. Saan aparikot ti pagyanam? Anya di kunam? Ipasapol na ka ti amam a Pangulo iti tribo yo? Wen ka no.
Deta ti indanon ti gayam ko. Imbaga kanuken kwa na ti katulong mi. Kasano no masarakan da ka dito syudad? Saan da nga mo ditoy? Di daan mo, ako kuwak da ito'y apasdek. Madanaganak para kan kami ko. Anya ti aramidan da kan ka. Saan damat siguro asumraklatan iti babbalay? Masigurado nga iti parke, mall, kan kalsada ti pagyanan dagiti agbirok. Sana karumrumwar. Ngam na turay ti amam. Ado ti koneksyon na. I-delete ko amin apakabigbigak iti social media. Pasok katakmat tinagan dagiti negosyo. Imbagtadakan bro. Awagak dagiti katalag ko iti negosyo. Ibagak asukatak ti identitik. Tapno didak matunton dagiti tao ni ama. Sige, bro. Saan ka rumrumar? Taaddan dito'y syudad, dagiti tao ni Pangulo. Awagak ti amamok nga abogado. Taornosan na dagiti papeles. Nasken ang masukatanan tinagan ti business ko. Anya mo ti aramidak, bro. Aramatam ti motorsiklo. Mapan ka kadagiti ibagakken ka, kat ited mo dagiti instructions ko. Saan ko pa yung aramaten ti cellphone ko? Tapno didak matuntun da ama. Sige, bro. Pasukatam amin ang mabalinda apang tuntunan kan ka. Wen bro, masapul adidak matuntun. Tapno didan maipilit ti kayat da. Agkalay sa iti sikreto. Rumbang gumaasaan ang may sekreto ti kalaysa. Ta sagrado da ito eh. Maawatan ka. Ngam maamakak. Ang mga no ipakalay sadak iti babae ajak mo't kayat. Sana bale. Addanto na ngayad a selebrasyon. Inton saanen anarikot ti amin. Mayat nga tati kasi nga aramidan ta. Dayto iti kasayatan nga aramidan ta. Didak mabalin nga ipakalay sa iti sabali. Nun alpasan ti kalay sata. Dito'y ka din pasdak mo ang maangay. Wan. Ngam ikarik. Addan to ing grande a selebrasyon. Ngam saan pa'y nga ita. Ang mga numakita dakdag iti mang sapsapol kanyak. Delikado. Asino ti ammo makanayon na kadwa ni Miko? Awan met ti ammok, Pangulo. Awan met ti ammok agayim na ditoy. Amangan no ijay syudad. Ado siguro ijay, Pangulo. Dito ay ti damdamagak. Kasano ko mga amom no adagayem na ijay syudad, kat di ka matmapmapanijay? Ay, awan met ti ammok ditoy, Pangulo. Ha! Jakla ko man nagdamdamag kan ka. Sayang lang ti oras ko ang nagdamag. Peste! Sure, Pangulo. Panawan nak ditoy! Ad dalaeng ama estresakan ka! Talaga ka di apatuluyan niyo ti panagkalay sayo itinalimod, anak ko. Ang mga no agpaaramid ti dadakkel da iti peke a papeles na nagkalaysada. Ay atak ni Miko, ina. Nasingput matkit di ni Miko. Awan ti makunakkan kwa na. Iso apim manaw iji balay da. Tadina kayat nga ikalaysa ti dinamot ay ayatan kan nakitkita. No apay met akasta ti kanawidan dagiti daddo maababak nang. Ipaasawa dati anak da iti paadadabak nang. Tapno kano agtipon ti kinabak nang da, ina. Di da kayat nga ipaasawa ti anak da iti kas kada tayo. Kasanon no pagsinaan na kayo dagiti dadakkel na. Ay ayaten nak ni Miko. Akas iti panagayat ko kenkwana. Iso asaan ang mapasamak ti kasta, ina. Madanaganak iti mabalin ang mapasamak. Naturay ti ama ni Miko. Ta iso ti Pangulo iti tribu da. Maamak ni ina iti mabalin ang mapasamak. Gapo iti aramidan ta apan nagkalay sa iti naliman. No kasapulan a pumanaw ta dito nga isla, aramidan ta. Kasta ti panagayat ko ken ka. Madanakan ak una iti mabalin ang mapasamak. Diyak lakid di kabailan ti maisinakan ka. Nunas ken nga ipan ka iti sabali a pagilyan. Aramidak. Ngem saan pa'y nga ita. Tamangan no makita dakdag iti mang sapsapol kanyak. Saan ko at arigagayan nga umadayuta? Tila kayat ko.
Maikari ako maiti pamilyayo. Pagparangak ako kuam da ito'y pagabulan. Nagan mo ti impanagan ko. Tapadur asam. Impanagan mo kanyak ti pagabulan? Sika ti mangimanihar. Iso ako kuam da ito'y. Iso nga impanagan kon kan ka. Talaga naggasat ka, friend. Isunala ang taparikot ti pakaikamangan. Apay nga taakas to'y ni ayat. Oray na pudno ka iti ay ayatam. Adalat talapad. Saan mat nga amin? Sana bale, tamadlaw ko kat napatag kaunay ka ni Boss Miko. Impanagan na pa yan kan ka to'y pagabulan. Padur asat ti pagabalan. Numabalin. Palawaag. Tapno kas lapaktorya. Aramidag. Tulungan ka iti day nga arapaap mo. Ado matkit din ati trabahador. Kan ado pa yan ti bayar tayo kadagiti naabal alupot. Madlaw ko. Uman-ado nga agpaiso ti agatang iti produkto tayo. Agsipod ta na pintas ti abal tayo. Kalidad ko naman. Iso akitaan taan na laing dagiti produkto. Sakbay ama impake para kadagiti aggatang. Wen gayam, no saan ngamin anapintas, ado ti ag-back out. Di dan ulitin ti gumatang. Iso day tatiliklikan tayo. Masapul apulido ti amin. Sakbay nga itulod kadagiti agiti liber. Mapan kapay lang iti lugar tayo, Ali. Agdamag ka kinimanang suraya. Noan yan ti mapaspasamak. No kasano ti kinaturay ni Pangulo? Nasirib mo ti anak. Ken nasirib mo ti makannawan na. Ayun gayam. Nabigbig ko ti may sa tao ni Pangulo nga dayjay mall. Amang numay sa dayjay amang sapsapol kan ka. No tao ni ama, sigurado. May saday ta amang sapsapol kanyak. Imbaglakid din, ta nagkita kami kanimanang suraya. Kat nakasakbay ka iti aramidam. Iso asan arumbang ama isina ka kanyak. Sikalang ti kaasit gan agayam kan katulungak. Imbag ta nasingpat ka agayam. No saan? Amangan no awan kas kanyak agayam mo? Agyaman ak unay ken ka. Iti kinapudnom kas gayam. Peste ti kastoy ang mapaspasamak. Apay adida masarakan ni Miko. Saan nga tanga dadakas ang napasamak kan kuana? Apay nga minapimanaw dito'y balay. Anya tinaknakan na. Sayang tinalawa nga asyendada kuma iti agbalin nga asawa na. Amo ka din dagiti agbalin nga abalayan ta, amapukpukaw ni Miko. Saan ko pa'y nga imbaga? Tanam na mag masarakan tayo ti suker nga anak mo. Kasano nga ta nga ipakaamo ka nakwada nga awan ni Miko? Mangaramidak iti rason, tapno saan ta amadaksan. Anya kumaday ta rason. Dayta ita ti pampanunutag. Pagparangin tang awan basol tayo tinapasamak. No di da pala masarakan ti suker nga anak mo. Madanaganak, ada ka no napigsa bagyo asumungad. Wanya rod. Idi adda kami pa iji bantay. Mapan kami iti nababa apasat. Iji kami ako mamang. Sapay nalaka amarga ay ti ayan daama kan ina. Sapay kumataawan dakas ama pasama kada tayo. Makapadanag no kastoy nga ada napigsa sumungad a bagyo. Asino ti saan ama danagan no kastoy. Ato ngamin dagiti madadaol. No napigsa ti bagyo. Kararag lang ti kasapulan. No kastoy ti mapaspasama. Gayam. No umay tinapig sa bagyo, masulbaran ti parikot ta. Anya ti kayat mo asawan. Kasano kumamasulbar ti parikot? Saan ka di nga ad-adda amanayunan ti parikot? Nuadan ti bagyo, ibilin ko ang mapandaikatan ti angkla ti yate. Ikatan? Ay, sigurado amayalo-alon kat madadaal ti yate. May mayat no madadaal. Ay, mauyong sanday ta tao. Makaragsakan na kit din ti panakadadaal ti yate. Nagngina ti yate. Nagsayang.
Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti serya tayo itaalawas ang napauluan. Sagrado, akalaysa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.